happen again. Another tori don happen inside social media. Wahala, dem say e no dey finish. Me, I no know the reason why some people go just sit down dey use am dey carry palava for their self. E come be like person wey dem dey respect before, and the end e come turn to person wey anybody dey talk to. My people, I don come again o. I don come with another tori, tori wey just dey spread for social media since today now, wey be say we dey try to settle, we never fit still settle am. My people, no be another matter o. The matter wey be say our big daddy Pete Edochie come take make we know say he no know the reason why all those actress, actor and actress dem no dey marry forever. Say if dem marry, dem go divorce. Wey e come mention our sister Isioma Chukwuka, my people. Hey, hey. People don dey come woto woto. Una see wetin our beautiful sister write, Kate Amaka. Hey, hey. E come talk am say, e say make e put e house on order. E say make e remove wetin dey e eye before e go even think go remove another person. Oh, my people, hey, which is e neighbor. Oh, my people, this matter, e matter long o. Na Isioma come still come out, e come drop comment for under the comment section, come say, "I tire o." We know who our beautiful sister Kate dey talk to, and we know say Kate and Isioma dem be five and six. My people, me, I dey always dey talk am say, me, I never see any woman, I never see any woman for this life say e go dey comfortable for marriage, as in her husband go dey take care of am very well, dem go dey go, things go dey go well, suddenly e go say e no go marry again or e no need the marriage again. Me, I no need that. I no ever see am. E no dey exist for woman side. Na only man go just wake up in the morning, e go say, "I no want this marriage," like the way Yo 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 dey talk. But he say Yo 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 no put am for mouth say e no want the marriage. Marry a second wife, join your wife, mean say you no want the marriage, or flirting yourself in social media, disgracing yourself in social media with your side chick or your second wife, e mean say the first wife, you no want am again. Dey social media dey drop wetin you no suppose to drop, dey write wetin you no suppose to write, dey talk wetin you no suppose to talk, mean say this first wife is no longer welcome in your home. My people, no be everybody get mind to bear. According to wetin him dey talk, he say Mary is a very nice woman. Everything wey you get today, na Mary na im make am get am. Why you no come think twice say, "What I am today, na this woman na im make me"? You come choose Judith over her, over the woman. And number two, all the suffer wey the woman suffer, the woman suffer follow his son, e come use am take, the son come use am reward the Austin. E no talk about that one, come dey talk about another person. Oh, hey, me, I still dey talk am say I never see any woman wey kpai for this life. If e kpai, dem go say as she stay husband house till the day wey she kpai, then God go give am award. Or single mother go come kpai today, e go go hellfire, or dem no go put am for grave. Me, I never see. Or dem go put woman wey be say e marry dey husband house, dem come put gold, or dem come give am crown, I mean title for the grave. The one wey be say e no dey husband house, single mother, before she kpai, dem go come say make dem come deep 12 feet, no be 6 feet. Me, I never see am. Eh? I better remain a single. Say I dey with one stupid man, you come dey use me like say tomorrow no dey. My people, wetin woman need for marriage? Man wey dey give them happiness, respect them, dey faithful to them. Even though you say make dem sleep for ground, make you match, problem no dey. Wetin dem want? That peace of mind, that happiness. You no cheat on them. Woman can tolerate beat, tolerate everything, but cheating, no woman can bear it. So say she go bear it, say her husband dey cheat on her. No woman go fit do am. Understand? He come out come judge another person. Na so to the DK comot for husband house. Na so this one no dey husband house. Na so that no dey husband house. The go see am finish. People wey dey respect him before, wey dey say Domosa, Domosa, dem dey respect am. All of them come see am finish. If you see insult, my people, no be the curse good dey kill you or this one na im be insult o, but the words. Okay, just listen to wetin our beautiful, beautiful actress Kate just talk now, my people. Make una see wetin she talk. She tell am say, "Oga, you have to put your house on order before talking to another person Or you have to remove wetin dey your eye first before you come go your neighbor, go remove wetin dey your neighbor eye. My people, meaning say he no see the behave wey him pikin dey behave for social media. Why he no coordinate his son? Why he no put his son for the position wey suppose to put am? See what he dey talk. He say he no know say Judy Austin, I mean, you get married to Judy Austin. Story for the gods. Who wan believe that one? Who dem wan deceive? Or for example, my son wan marry, you no go tell me say my son wan marry, or you go do skele take go marry. Who wan believe that one? That one na story, story, story. Na only people wey dey believe am na go believe, because there is no truth about that word wey talk. Because Judy Austin don use am knack chest for social media many times say he don do introduction abi a traditional marriage, he don do court marriage. Okay, he wan come tell me now, among God the family, no one know. Okay, for example, now, nobody know, their relative no know. Or na that one he wan try to talk, abi I no understand. Na only fool na he wan talk to like that. My people, before I continue, I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much, my amazing people. My little subscribe, my viewers all over the world. I appreciate you guys for always coming around, for your support. May God in heaven bless you all. And if you are new in our channel, you are welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel. Turn that notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be notified. Please don't forget to like and don't forget to drop comments how you see this update wey I bring up for your table. Back to all the update, my country people. Wetin our uncle Pearl Edochie just talk, hey, my people, sorry to say, e no enter house. Why I talk am say e no enter house? E get word wey person go talk wey be say people go say na truth. E dey talk one word say if e tell you say this thing na black, just believe, e can never lie. This one e lie o, e lie for this one. Na two things na im take lie, my people. The two things wey e take lie, I go still talk am. One, e say e no dey aware wey Judy Austin, wey Yul go marry Judy Austin. Who you wan deceive? Na Mary dem go fit deceive. And that Mary, na that one don say enough is enough. Say im don tire for this deceive. Na im come talk am say Mary, the mistake Mary made is for her to listen to online in-law, listen to a wrong advice. Like, seriously, wrong advice? How? I don't understand, guys. Make una see the, because the matter, the thing dey make my brain dey crack. Understand? Wrong advice how? Say your, if for still remain there, wey be say her son, but I never even reach a month, the pikin come, e whole pikin come social media come dey zuo. E go still dey there. Okay, wrong advice. Say e wan marry side chick. But then the problem no dey. E wan marry side chick. Why e no let the side chick hold e peace? Side chick go throway one word for Gistlover. E go throway the other word for Mary. Okay, e go still dey there. When you see am say side chick come out for public, come talk am say na only she be the eye wey Yul Edochie get, e go still remain in that marriage. Eh? The oga kpatakpata for inside, my country people, pikin kpai. Man no stay with him wife, make e consult her, make e advise her, make the man encourage her, make the man let her know say there is a more reason wey she go strong for the one wey dey alive. Instead, e go meet Judy Austin. Na inside there na e see say online in-law dey advise her. Me, I don't know. I don't know the way some people dey reason. Whether they dey reason say the rest people na fool or na only wetin they talk, wetin they dey talk, na im make sense. Wetin the rest people dey talk no make sense. I don't really understand. Make una see wetin they talk. Say Mary listen to, e take wrong advice. Take wrong advice. Say make she dey you, my, dey with you upon everything wey you dey do am. So guys, make una no forget to drop una option. Thank you so much, guys. See you guys in the next video. Bye.